Uf. Oh. Mierda. Pim, pim, pim. Cago na madre que vos pariu. Pum, pum, pum. Sitio da vila no que non teño nunca sitio. Sí, ti que comeches? Como? Thank. Ai, que quedei enganchado. Joder. Hostia. Oh. O boomerang. Magia. Madre. Nivel legendario. Que era este Mushroom Cap? Este. Ah. Ah. Chingón, chingón. <laughs> Bloque de musgo. De musgo, sí, de... Uy. Uy. Joder. Pereza facer a puñetera casa, Dios mío. Que raro. Vale, ahora que sería? Idioma, bla, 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 bla. O de Breq, os planetoides no espacio, os biomas, tal, serán Evil Island, Scrabble, Parhemas, NPTD, Blood Moon, Ken Slime, Son Ken tal, Cthulhu. Hai que vencer o ollo pa que ocurra lluvia ácida no mar sulfúrico. Tamén é recomendable ver esta. Vale. Ajá. Ajá. Vale. Pa esquerda ou pa dereita? Vamos pa esquerda. Ui, boas. Fifu, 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 fifu. Pem, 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 pem. Joder. Topa mí. Joder. ¿Mm? Bórralo. Está borrado. Que borrar o qué? A seguir, así non máis. Sí. Non había que. Non. Vos. Vale. Pim, pim, pim. Pam, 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 pam. Pim, pim, pim. Pim, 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 pim. Ui, bo. Vale, agora vamos a. Joder, xusto agora cando se pon a chover. Me cago en Dios. Joder. Patrón! Ven aquí. Ah, xa que estou, voume curar. A ver, que podo facer con esto? Taxi Boo. Vale. Vale, ahora vamos ás augas do desierto. Joder. Uy. A toda pastilla. Coño xa. Listo Evaristo. Siguiente. Que será mellor ir primeiro por... A por... Ata defeating... Vale, devorador. Moi bien, vamos a polo devorador. Devorador de mundos. Dios. No. Oh. Vou ter que facer unha plataforma arriba. Me cago en Dios. Puta. 20 polvo vil e 10 trozos podridos. Creo que cada seta dáme tres. Ou cinco, perdón. Hai que vir pa man dereita. Joder, tamén que pena que non haxa xusto aquí, ó. A ver. Opa. Bo, teño que ir á dereita sí ou sí porque me fai falta un champiñón vil. Ajá. Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam. Dios. No! Agora que susto que... No. Mierda. Ahora que xusto carguei a adrenalina. No, así vai ser que non funciona tampouco. Mala idea non era, pero... Non era mala idea, pero tiña que ter o bloque de inmunidade. Ao mellor co bloque de inmunidade ou co bloque, sí, co accesorio de inmunidade e de... Oh, oh. No! Mierda. Estaba a nada, non lle faltaba nada. 1000 de vida, que eran 1000 de vida. Joder, cos putos proyectiles. Uf! Oh. Non me cargou a espada. Outro golpe así e morro. No. Maldita sea. No. Dios. Qué asco. Madre mía. Maldición. A mí non me tocan los putos collóns, entendido? Madre mía. Me cago en Dios. Luna de sangue. Joder, que puta fama. Dios santo. Buf. Joder. Joder. Madre mía. Uf. 106 dunha hostia. Joder. Joder, a chuvia. Como podo quitar a chuvia? A distancia. Dios. Ai, mi má. As putas nubes, macho. Como coño poderei matar as putas nubes? Como coño poderei matar as nubes? Non teño flechas dirigidas, non teño nada. Estas son moi lentas. Quizás dispararlle como... É que non sei. Me cago en Dios. Madre mía, madre mía. Madre mía, madre mía. É que non se me ocurre. Joder. <laughs> Ai, mi madre. Cago en Dios. É que me pilla igual, píllame igual. Píllame igual. Píllame igual, macho, píllame igual. Que podería coller? Oh? Que podería coller? Equipar o gusano. Se podo intentar equipar o gusano. Non sei, é que non sei. Non sei que máis podo poñer. Joder. Se corro en línea recta vaime pillar igual, porque os proyectiles van dereitos. Nada. Nada. Joder. Ai, é o peor. Acábame de papar 140 de daño. Así gratuitamente.